DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 12 minutos pasado alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na ito mga katugang o iya po mga bareta ngunyan na biyernes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, 9 milyones pesos na ang cash aid na naresibi kan gobyerno probinsyal kan Albay. Minimum health standards maigpit na ipapasunod sa ulat sa bayan ni Alcalde Rosal dyan na hapon. Mga paratanom sa Daraga Albay, inayudahan in palay seeds asin abuno. First in, first out policy ipapasunod sa mga pantalan kan Sorsogon. Sa lado nasyonal, DOS nagpatanid kontra sa paggamit nin turutot sa panahon nin COVID-19. Bakuna hali sa China ang prioridad kan gobyerno. Health facilities mantenidong bukas sa holiday season. Libreng bakuna kontra sa COVID-19 pigaadala na. Sa ibang nasyon, Estados Unidos, naghahanda naman para sa COVID-19 mass vaccination. Sa lado rin sports, Kai Soto naglalaom na makakasabay pa sa Gilas, Pilipinas. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. 9 milyones pesos na ang cash assistance na naresibi kan gobyerno probinsyal kan Albay hali sa iba-ibang local government units matapos na ang probinsya rapaduhon kan mga makakusog na bagyo kan mga nakaaging bulan. Inanagluwas sa report na kan Provincial Treasurer's Office na sertifikado ni Acting Provincial Treasurer Pong Diang. Ang sanggunian panglalawigan kan Albay, mapasarman ng resolution para pasalamatan ang mga LGU na nagdonar nin cash para sa probinsya. Enot kani sinabi ni Gobernador Al Francis Bichara na ang kantidad gagamiton para sa rehabilitasyon kan mga pamilyang grabing naapektaran kan kalamidad. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bilang parte kan pinapasunod na minimum health standards dahilan sa kahaditan may kinaaraman sa posibleng ulakit kan pigtatakutan ng COVID-19, limitado sa naan bilang kan mga personang tutugutan na makalaog sa Legazpi City Convention Center para sa magiging ulat sa bayan dyan na hapon ni Alcalde Noel Rosal na may kamauotan na magtaoning paliwanag kung ano na ang nagibo kan gobyerno lokal ngunya na taon, asin ang mga plano sa masunod na taon. Ang ulat sa bayan ni Rosal mahihiling man sa Facebook live streaming tanganing matauanin oportunidad ang publiko na madangog kung ano ang magiging pahayag kan alkalde. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Joy, iwas germs, iwas sakit. Sa kamauotan na makatabang na makabangon sa efekto kan pagrapado kan mga nakaaging kalamidad kung saan grabe ang distroso sa mga pananom, ang gobyerno lokal kan Daraga Albay sa paagi kan Municipal Agriculture Office paragos na sa distribution ng mga palay seeds asin abuno sa mga apektado para sa mga barangay tanganing makapuo naman sinda na makatanom sa sendang mga kabasan para mas may malauman na produksyon sa mga masunod na bulan. Sa tabang kan Department of Agriculture, ang MAU nagkakaigwa ni lakdang na makalibot sa mga barangay para mag-distribute ng mga palay seeds asin abuno sa mga paratanom. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Tanganing marisolveran ang problema sa Sorsogon asin reklamo kontra sa mga fixers
Ipapasunod kan gobyerno probinsyal kan Sorsogon ang first in, first out policy sa mga pantalan kan Matnog asin Pilar poon sa ikadawang simana kan Disyembre. Sinabi ni Governor Chis Escudero na siya nagkaiguanin serye nin ororon sa iba-ibang ahensya nin gobyerno asin pribadong grupo nin mga negosyante tanganing ipaliwanag asin magkaiguanin input sa implementasyon kan FIFO policy. Siyang sinabi na sa paagi kay ni, piglalauman na matatawan ng solusyon ang problema sa mga pantalan. Iyan na primerong gabdang kan mga barata. An iba pa pagkatapos kani. Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anong Hoko maugmang nagpapaabot sa lambang saro nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad por medyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na sosolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anong Hoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan kapaskuhan asin bagong taon. Basta urusad, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. An alkalde kan ginubatan, padagos ang paginguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunudan na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anong Hoko mina-extindir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Si Vice Mayor Ted Residilla, sangaran kan sa iyang pamilya, asin mga pag-iriba sa sangguniang panglungsod kan ligaw, maugmang minapaabot, nin maugmang Pasko, asin panok nin paglaom na pagsabat niyato sa bagong taon. Sigun sa iya, give love on Christmas Day, kaya hagad niya namang ibabaw sa lambang saro ang pagkamuot, pagkasararo, asin pasasalamat sa mahal na Diyos. Sa tahaw, kanda ita pinaglalauman ng mga pangyayari sa maabot na taon. Maging positibo kita. Hale, ki Vice Mayor Ted Residilla. Merry Christmas in a wonderful new year. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Ditex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Starting next week, Albay Power and Energy Corporation or APEC will launch Operation Baklas in the province of Albay. This program is aimed at correcting the rampant illegal use of theft of electricity. APEC's record shows that out of 202,796 consumers, 30,979 are illegal users of electricity. This is tantamount to 5.9 million kilowatt-hour loss or equivalent to 57,300,000 monthly, translated to a yearly loss of 687 million pesos or 4.1 billion pesos for the last 6 years. In this situation, no company can continue its operation. APEC is appealing to consumers to stop the use of illegal electricity soonest. This rampant theft of electricity affects the efficient service of APEC, which is unfair to consumers who promptly and religiously pay their usage. Act now or lose power service.
Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka K? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, May Kay ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Si Consial Benny Padua, asinan sa iyang pamilya. Siring kandati, maugmong nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa Lambang Saro. Digdi sa ginubatan, humilding konsyal, padagos nakikisumaro. Anuman ang sitwasyon kan Lambang Pamilyas, dahilan sa inagihan niyatong mga kadipisilan, epekto kan surunudan na bagyo asin pandemya. Alagad si Kagawad Benny Padua, dai nakakalingaw sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Laom niya ang pag-abante kan Lambang Saro pasiring sa kauswagan, lalo na sa pag-abot kan taong 2021. Magpasalamat kita sa Diyos. Maglaom kita sa mga kamurawayan na maabot. Gilayon, si Kagawad Benny Padua, nagpapaabot ng maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Numero sal tabi kang syudad kang Legazpi. Halos tabi sa rong taon na nasa eraron kita kisarong kadipisilan sa rong pandemya na data unaon nasa sa parunta sa tuyang buhay niya. Alagad mga tugang, manarig lang kita sa mahal na Diyos. Siya man sana ang sa tuyang pag-asa. Kita man bilang mga tao niya, kay puwanta ang pagkasararo, kay puwanta ang pagtiwala sa Lambang Saro. And siyempre tabi, ang kooperasyon, tanganing manampasan tayo. Yan po ang dapat na ngunyan na isipon. Ang Christmas is about love. Ang pagkamuot sa tuyang mahal na Diyos. Sa paagi kang pagtamundal kang umboy na si Jesus. Ini po manifestasyon man isarong pamilya na nangakaburunyo. Ang mga aki, kitawan taki, kahalagaan. Ini ang tunay na ehemplo isarong Christmas. Kaya tabi, despite this pandemic, sana gabos kita mag-urugma. Mas lalo tang pahalagahan ang sa tuyang pamilya. Maybe sa ruining purpose na baka na nilingawan na ang pagkitarantang pagkamuot sa pamilya. Kaya po laom ko na kita gabos nakakasararo. Bilang sa indong alkalde, iasigurar ko man sa indo po na ipapadagos ta ang mga programa, mga proyekto na madara sa tuya sa mas dakula pang oportunidad para sa gabos. Lalo na makapagtrabaho, makapagnegosyo, asin makatao yung mga serbisyo sosyal. Again, mga tugang ko po, mga namumutang ko mga Legaspeños. Maubang Pasko, asin manigong bagong taon sa Ilocos. Let us always keep safe. Malalampasan pa tayo. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. An ulagit kan COVID-19 dai nakaligtas sa torotot na ginagamit sa pagsabat sa bagong taon mantang pigdidisganar kan Department of Health ang paggamit kini mantang ang mga namamanwa nagahanda para sa Pasko asin bagong taon. Nagabiso sa Health Secretary Francisco Duque sa publiko na magamit na sana nin mga alternatibo para sa papotok siring sa bombo o busina kan bihikulo. Sa sinabi na para sa papatok, likayan man ang paggamit ng turotot para malikayan ang posibleng ulakit kan COVID-19 asin iba pang helang. Idinugang pa man niya na maghanap na sana nin ibang alternatibo. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Multi-5. Mantinidong prioridad kan gobyerno ang bakunang pide-develop kan China na Sinovac apesar kan isyong bribery kaini
Sigon ini kay Presidential Spokesperson Harry Roque, lalo natatiwala si Presidente Rodrigo Duterte sa vaccine review process na pigigibukan Food and Drug Administration. Tinawanin doon ni Roque na consistent ang gobyerno sa pagsasabing solamente ang bakunang mapapatunayan na ligtas as in epektibo kontra sa COVID-19 sana ang tutugutan na magamit. Kaya sa hiling niya, daing mangyayari sa Pilipinas ang pigsasabing suhulan sa bakunang gibukan Sinovac. Sinabi ni Roque, madali walang sinabi ni Roque na target kan gobyerno ang bakunang gibukan Sinovac na pwedeng itudok sa mga Pinoy na mangyayari sa primerong quarter kan masunod na taon. Nakasentro ang Pilipinas sa pagbakuna sa 25 milyon na Pilipino sa masunod na taon. Ang baretang ini hatod sa Indokan United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Nasyon. Duman sa Washington nagkaiguan ng pagtaripon ang mga eksperto kan Estados Unidos tanganing pag-adalan na tawan in emergency approval ang bakuna kan Pfizer BioNTech kontra sa COVID-19 asin matugutan ang Amerika na masunod na nasyon na maghiro sa paagi nin mga immunization. An independent committee of expert nagkaiguan ng pagtaripon kampang ang mga opisyales kan Food and Drug Administration para magkaiguan ni non-binding vote asin ang US regulator iyo ang madeterminar kung pwedeng makapalos ng emergency use authorization. Barata sa lado rin sports. Naglalaom si Kai Soto na siya makakasabay sa Gilas Pilipinas kung siya iimbitara na magsabay para sa masunod na kabtang kan FIBA Asia Cup 2021 qualifiers alagad ini madepende sa NBA G League schedule. Ang 7-2 big man na si Soto parte kan NBA G League Select Team Ignite kay baan iba pang basketball prospects na sinda Daishan Nix, Isaiah Todd, Jonathan Kuminga, Principal Singh, asin Jalen Green. Pwedeng tiklopon ang nagarong bag pagkatapos gamiton ang bagong invention na sapatos na inapod na Zoom shoes kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban. May rollers ini para mapakaskas ang paglakaw, mantang pwede kang maglukso, asin magturutaririk pag suulog mo ang Zoom shoes. Istoryang naiiba! Pigpapabaka sa New York ang pigsasabing ka-inot-inoting Christmas card sa kinaban sa kantidad na $25,000 o katumbas nin 1.25 milyon pesos ang card na naimprinta kan taon 1842 pa nagpapahilingin sa rong dakulang pamilya na nagsasalo-salo sa pag-inom nin alak. Naging kontrobersyal ang Christmas card kanenot na ipinaluwas ini dahil mahiling sa litrato ang sarong aki na nakikiinom nin alak. Pikakarkulong nasa 1,000 ang kopya sa nakan world's first commercially printed Christmas card na naimprenta as nasa 30 na sa nakainianata tada sa presente. Ang pigpapabakal na kopya ngunyan sa New York, sasabing saro sa mga kopya na nasa pinakamarhay na kondisyon. Flashback! Desyembre 11, kan taon 1913, namundag sa Silay, Negros Occidental, ang sarong bantog na aki kang probinsya na si Jose Benjamin Cortez Gaston. Ang mga Gaston hali sa French ancestry, asin pioneer sugar planters, asin millers na nagbilog kan nangangenot na economic asin political forces sa probinsya. Naging acting president asin vice president siya kan Partido Nacionalista sa Bacolod City asin nagserbing campaign manager sa eleksyon asin nalihir na provincial board member kan Negros Occidental. Yan mga tugang ang detalles kay mga barata ngunyan na pagkaudto.
Sa pangarang kan mga pagariba, Mardela sa News Base, Manuel Tatanyas asin Marcian Madrid sa lado technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos.